Halo sahabat, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Padepokan Sultan, channel yang konsisten membahas seputar rawatan ayam. Oke teman-teman, sahabatku semuanya, sahabat sepung hobi. Pada video kali ini saya akan membagikan tutorial atau cara mengobati ayam pilek ya, disertai dengan ngorok ya. Ini hal yang biasa terjadi pada ayam-ayam di kandang biasanya di musim pancaroba atau cuaca yang tidak mendukung. Sebenarnya penyakit seperti ini adalah penyakit yang biasa ya, dan tergolong mudah untuk diobati. Tapi jika tidak segera ditangani biasanya bisa menular kepada ayam-ayam yang lain. Maka dari itu kita harus tanggap dan segera mengobati. Langkah pertama yang harus kita lakukan adalah dengan cara membersihkan tenggorokan pada ayam ya, karena tenggorokan ayam itu banyak lendirnya, juga banyak dahaknya ya, jadi harus rutin kita bersihkan. Sebelum pengobatan harus kita bersihkan terlebih dahulu ya. Dan usahakan sebelum diberikan obat, sebelum dibersihkan, usahakan ayam sudah dalam keadaan selesai makan dan minum. Karena tentunya setelah pengobatan nantinya ayam tidak boleh makan dan minum karena sudah diberikan obat. Untuk obatnya yakni menggunakan obat tetrakrol ya. Obat ini pada biasanya digunakan untuk anak ayam dan juga ayam ya yang sudah besar ya. Kenapa kok menggunakan tetrakrol? Karena obat ini adalah obat dasar ya untuk anak ayam dan juga untuk ayam yang sudah besar. Kalau cuma pilek, flu atau ngorok itu bisa diatasi dengan tetrakrol ini. Salah satu manfaatnya bisa kalian baca. Yang pertama adalah korsia ya, ini snot ya. Terus bisa mengobati kolera atau berak hijau, polorum, berak kapur ya, keputih-putihan itu biasanya. Terus CRD, ngorok ya. Namun pada biasanya tetrakrol ini sangat mempan kepada ayam yang terkena penyakit pilek dan ngorok. Itu pun dalam keadaan ngorok yang biasa ya. Kalau ngoroknya agak parah, biasanya kalau hanya tetrakrol ya, kalau hanya berbahan tetrakrol ini kurang mempan. Jadinya pengobatan yang saya gunakan untuk ayam ini hanya untuk ayam yang terkena ngorok biasa dan pilek biasa. Biasanya 2 hari sampai 3 hari sembuh biasanya. Ini langsung dipraktekkan dan dicontohkan langsung oleh teman saya, namanya Abang Fauzi ya. Ini juga botoh terkenal ya. Nah, untuk pemberiannya satu dimakankan, yang satu ditaburi ke kerongkongan ayam. Jadi dibuka dulu lalu ditaburi di dalam seperti itu. Biasanya ayam yang sudah ditaburi akan bersin-bersin dan mengeluarkan lendir-lendir yang ada di tenggorokan ayam. Coba kita perhatikan setelah pemberian obatnya. Nah itu kan bersih-bersih mengeluarkan dahak yang ada di dalam mulut ayam ya. Jadi semua keluar itu. Mungkin ini yang bisa disampaikan. Selamat mencoba, semoga bermanfaat. Salam satu hobi, tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat ciman ya.